ukumugiterane naratangaye abantu bamwe bazakiriramwo abandi bagahomberamo uko hari abahombye urukomba amazi ari abandi bungutse Imana yagiriye neza babona imirimo n'ibitangaza by'Imana. Imana ibaho umugisha. Kadutere haleluya niturangiza dusirimbe tuzamura Imana Israel tubahira tuzamure data ubwisa. Haleluya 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 haleluya. Twongera tuzamura Imana Israel tubahira. Imana ishimwe ko yaduhaye igiterane kitari mu karo. Kigiterane si mu karo. Kigiterane cyari mu Imana. Kigiterane Imana yagikoreyemo imirimo n'ibitangaza biteye ubwo. Ticyari umujango pi. Ticyari umujango. Imana yagize neza kuduheza amakutano meza. Twongera tuzamura Imana Israel cyubahiro. Haleluya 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 haleluya. Imana ibaho umugisha. Haleluya. Mungu mwenye kweli na kuamini sana maneno yako yote milele ya tatu maneno yako yote maneno yako yote amina maneno yako yote yote amina nitekati shida nitekatishe nitakusaidia ai nategemea Bwana amina nategemea ai na katika niari kuami naweka roho yangu amina naweka roho yangu kulindwa na amina ngulie nifundisha uliye nifunde kuita jina na tumaini amina naona tumaini kwa Baba amina naona tumaini kwa Baba amina ninavyoomba kwe najua wasiki yaliyo mema kwetu najua wayapa katika shida waweza kuni wanichukue Baba wanichukua mimi we amina wanichukua bima hotela rida safini tandre de pa Baba we amina ninavyoomba kwe najua wasiki yaliyo mema kwetu najua wa katika shida waweza kunili wanichukua mimi Baba we
wanichukua, wanichukua mimi kweli. Amina, wanichukua, wanichukua mimi. Amina, wanichukua mimi we. Amina, wanichukua. Duhe Imana icyubahiro. Intara yo mu muryango wa Yuda. Intara yo mu muryango wa Yuda. Zamuri Imana icyubahiro. Kora hasha, kora. Subira ukore.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasigaye iminota ngahe yacu kuyo baduhaye. Ndayibara. Mureke duhe Imana icubahiro. Tuzamuye ibiganza kuba bishoboye. Umvisengesho tugiye gusengera uyu muhana mukuru wa Kigali n'ibindi bijiji byose bigize uyu muhana mu buryo bw'ikiyumba. Iyo sengesho tugiye gusorezaho muri iyi minota yacu. Datanga izindi haleluya 7, hanyuma turasenga tuvuge ngo ma mwe nk'abatuzaho gato. Yego, turasenga tuvuge ngo ma ikindi giterane hatabura numwe tuzabe turi kumwe twese. Niryo sengesho dusenga. Tugiye kurisengera umuhana wa Kigali mukuru w'iki gihugu hamwe n'ibijiji byose bigize uyu muhana mukuru. Ikindi giterane tuzabe turi kumwe twese mu buryo bwa kiyumbe muri iki gihugu. Abaza bumva babyumvishije kare. Ngaho tuzamure. Ngaho twongere. Ngaho twongere. Ngaho twongere. Ongaruzamure cyane niba ubishoboye. Vuga ngo ma kindi giterane. Niyo ntasigaye kuri ya verse bavuze ngo urugendo dufite n'urwo kuja mu ijuru. Umukiza ngo niyo ari turifuza kuzabana yo twese. Ntera 2 ndiyongera ya 3 kugira ngo bigendeke neza. Duhe Imana icubahiro iteraniro ryose. Haleluya! Bwana sifiwe. Tongera duhe Imana icubahiro. Ela kita modra della forme. Miseredra della costica forme gai. Haleluya! Bwana sifiwe. Tongera duhe Imana icubahiro. Mettere zavodigra della cosca. Miseredra della cosca. Dire proferigra del sky. Hallelujah!
Mana yo mwijuru tuzamura amaboko dutange haleluya munyemerere muzamura amaboko ababishoboye ab'Imana yashoboje guterana muzamura tuyazamure twese haleluya haleluya dusubire tuzamure Yesu cyuba manuvise ngesho yaje manane bagahenda kaje bicho kwigira nuko bene washubakizwa tuzamure Yesu cyuba